στο κέντρο μας εδώ πέρα στο Κρυονέρι, στο κέντρο διαλογής Αθηνών. Μια σημαντική απόφαση πάρθηκε στο να μετατραπούν οι καυστήρες που είναι για τη θέρμανση και την ψήξη του κτηρίου να γίνει διπλής χρήσης, δηλαδή να χρησιμοποιούμε κάψιμο και πετρέλαιο και φυσικό αέριο. Ένα άλλο έργο που εκτελέστηκε ήταν η αλλαγή των λαμπτήρων εξωτερικού φωτισμού με χαμηλής κατανάλωσης, έτσι ώστε να μειώσουμε όσο μπορούμε το ενεργειακό μας αποτύπωμα. Εδώ, επειδή είμαστε και λίγο απομακρυσμένα από το κέντρο και η πρόσβαση είναι και λίγο δύσκολη όσον αφορά με τις συγκοινωνίες, ο ΕΛΤΑ έχει προνοήσει και έχει τοποθετήσει πούλμαν για τη μεταφορά του προσωπικού, ώστε να έρχεται το προσωπικό αναλόγως στη βάρδιά του, ώστε να έχουμε όσο δυνατόν χαμηλότερη κατανάλωση όσον αφορά τις μετακινήσεις μας με τα προσωπικά μας γιοταχή. Български пощи има общо 447 превозни средства. През последните 5 години беше извършена поетапна подмяна на автомобилния парк на дружеството. Повече от половината от закупените автомобили са на гориво газ пропан-бутан, което ги причислява към така наречените превозни средства за алтернативно гориво. Български пощи ще продължи поетапно обновяване на автомобилния си парк. Планирано е закупуването на нови 116 превозни средства, които ще отговарят на европейски стандарт за изгорели газове. Чрез закупуването им ще постигне както ограничаване вредните емисии от въглероден диоксид, така и намаляване на общите транспортни разходи на компанията. През 2016 година Български пощи изпълни проект за изпълнение на енергоефективни мерки с гарантиран резултат на студентско общежитие блок 30 административна част. Проектът бе кредитиран от Фонд енергийна ефективност и възобновяеми източници чрез изпълнителя на мерките, като стойността на инвестицията се заплаща във времето в рамките на 60 месеца, като към настоящия момент вече мерките са въведени и инвестицията е изплатена. По приключилата вече национална програма за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради е създадена организация в дружеството по обработката на постъпилите заявки от сдружения на собственици на сгради, в които Български пощи притежава самостоятелни обекти. Подкрепени са над 30 сдружения на етажната собственост. Дружеството продължава към настоящия момент да оказва подкрепата си и на сдружение по настоящата програма Подкрепа за устойчиво енергийно обновяване на жилищния сграден фонд, етап първи по националния план за възстановяване и устойчивост. Zadnja flota vozila koju smo preuzeli se sastoji od 100 električnih mopeda i u našem voznom parku sada imamo 423 električna vozila. Kako bi ta vozila mogli koristiti na dnevnoj bazi, razvijamo vlastitu mrežu punionica i to tako da svako vozilo ima svoje mjesto punjenja. Energetski učinkovita vozila sada čine 14% našeg ukupnog voznog parka i to su sve baterijska električna vozila. Planiramo edukaciju eko i sigurne vožnje, čime ćemo aktivno djelovati na potrošnju goriva i time na smanjenje negativnog utjecaja na okoliš. Korištenjem naših električnih vozila ćemo u ovoj godini smanjiti emisiju za 1350 tona CO2.